Rangan, patawa naman po. Abugot ako magtaram, nasupugo na ako. Pero di man kitang magi di boto, nagtapos sa komersyal ni John. Abugot ako magtaram tabi atinit. Kuyog-kuyogon mo, sabi ni kagawad, dating kagawad dito Baldok. Kagurang naan, patawa naman po. Pasensya na tabi ta, hindi ko araman sa kong ginigibo. Wala ba ako napati sa report dali sa lawas? So, patulog. Atinits, marinaga. Pasensya na kamuta. So, di naman may kasi misis ka sa banggi. Nagmatanga kami. Ay, di naman kaya kaming sarong family gathering. Namatangaan kami ka sa banggi. Birthday ha? Ora kayo, pati junior, sa Castilla. ora. Yun doon na muna naman. Nagminat ng patag. May nakaharang na poste. O traffic light sa divine. Bako. Dit pa. May nakabarang kwan. Nakauli kayo sa bang gimalaw na. Yun na ini. Amunyan man sa na ini. Ayan man sa takwan man. Masunod at tapatan na kita. Okay na. Aramon ta ang ang buwan naman ng report. Hali po dyan sa lawas apat ini. Tuloy-tuloy ang mga balita. Kasabay po dyan sa primerong bungkaras ka na istorya kay iba mga tugang. Si Jimmy Nasalita. Aramon ta na po ang istorya. Kay iba po mga tugang si Field Commander o Chief Reporter Jimmy Boy. Jim, good morning Jim. Yes, so salamat to BP. Maray na aga sa mga parantabay. Pinitin siya ka? Nagulpi nga ni. Maluluya. In ang pigasabi. What you call? Di ko ta programa. Nasupok ako. Kundi, tapos sa komersyal ni John. Programa ay nakaduang report na lamang ako. Nakaulit ka na? Panduan na ini. Maray nga ni, taday man ki mga pangyaring mga magabatong mo niya na rin. Talagang si Lord na bigigiyahan manan ka, boss. Kwan man talaga, maray man talaga ang panahon niya. Ayos man. Buti na kita kibasyadong problema di. Ipagpasalamat tayo ni sa kagurang nan. Magayon. Anyway, sa mga bungkaras kan sa tuya mga istorya da BBP, may naglilibot mo niya, naggrupo, nagpapabisto, Marcos loyalist, bit an advokasya for God, country, and people. May surat address sa mga alkalde, lalo na digdi sa Ligaw, nagpapatabang na ma-endorse na kung po pwede makapasiring sinda sa mga barangay. May mga questionnaires na kaipuhan magka-peril of pan. May relasyon ini sa programa kan presenting administrasyon PBBM na digitalization livelihood project. Nag-coordinar ini sa alkalde kan Ligaw para payagan sinda na makapaglibot sa mga barangay para ipasabot sa mga tao ang unong sa national policy ni PBBM na pronouncement on accelerating digitalization of government service system process in both national and local level. Pasyaran kan grupong ini ang city government kan Ligaw, nakahuron si Mayor Nando Gonzales Igwa pakisurat, nagsasabi na kung pwede pagkatao sindakan mga questionnaire sa mga barangay tangani na igwanin mga pipil apan. Mas sa alkalde, palibasa guminurang na sa serbisyo sa gobyerno, aloy naging alkalde, na gobernador, nag-congressman, ngunyan mayor sa liwat, pisado ng mga proseso sa gobyerno. May minabot na grupo, nagpapabistong Marcos loyalist, inakomodar man, kan alkalde, alagad ka, nagpresentar na kan katuyuhan, dahil paligoy-ligoy, prangkahan, sinabihan ni Mayor Gonzales,
wara ka mo authority na ipadagos ang proyekto. Aha. Makumbinser sa mga tao, may kinaraman. So, may kinaraman sa pigbubusol ipiglalatag proyekto tungkol sa digitalization program sa pagsasabing kan hinanapan ni Mayor Gonzales kung may proper endorsement Yan. ikan sa DILG sinhali sa opisina kan Executive Secretary kan Nan. Day City. Oh. wara manin na ipresentaran mga ini No. ang pamilyar ang alkalde kan ligaw sa mga proseso, protocol kan programa kan gobyerno. Bakaraw kaining may mga naglilibot para i-introduce ang programa o proyekto kan gobyerno. Oo. Hapot kung totoo ini ang gobyerno national mapaluwas nin executive order papaagihon sa DILG o kung bako sa hali sa DICT Secretary. Yan. Direkta sa Mhm. mga local executive bako araw kaining basta may maarabot, may surat, Mapapirma, mabitbit, maliwas sa barangay. kan programa, mahagad endorsement national government dang project suklat ini sa kabatiran Iyo. ng alkalde bilang haloy na sa serbisyo sa Yes. gobyerno. Actually, Jimmy, habang pagkadangog kang report mo, yan ang simbag sa kuyang na hapot. Kung sinda may otoridad na magibo ka yan. Maringat matalion man si Congressman Nando Gonzales, Mayor Nando Gonzales. Dahil basta-basta. Dahil mo nang balansi si Mayor Nando, nag-gobernador na, nag-congressman na, nag-mayor na. Di talaga, ang primero mas nang hapot yan, kung sinda talaga may otorisasyon, nali sa tamang ahensya kan gobyerno, na magibo kan sila. O kung bako, nga ni, ang saro dyan, Jimmy, kung may legal personality sindang, magibo kan siring na bagay. Di ba? Matibay yun si Mayor Nando, hinanapan tulos. O tapos na, remate na. Pinulap garo so DIL. Yan, ini ko mo dyan na araw kanin, unda man niya boss. Buhay ko sa DICT, executive, secretary ni araw kaning wara man niya boss. Wara man niya boss. Then ka mo dito wala ko yan authorized. Kaya sa gobyerno nag-aagi sa DILG, secretary, di pa paabot yan sa LG, o bako na doktor. Yes, Tapos i-explain ma-explain ka mo, malaw ka mo sa mga barangay, wala man authorization. Naipide. Ano nga yung durong digitalization na? Niya mo yung for God, country, and the people ngayon eh. Yan, For the people. Tapos ako roron. Hello. Tapos tulos ako roron, James. Wala, dahil na. Sentensyado. Dahil nangyayag ka, uruli, nangyayag ka mo. Okay. Yan na, BBB. Inda ko kon may provincial office na dahil idigdi sa Albay. Saan ang provincial office? Inda, kung saan yan dyan. Ayan, sana. Okay. Wala man digdi sa surat. Maagad ako kan surat. Kung nakantabay man so Marcos loyalist for God, country, and the people, open man sila na magpaliwanag tungkol sa bagay na yun. Tabaka na ipinagi sa LGU. Sa inda na ipinagi. So, executive order. Okay. Yan, BP, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, si Jimmy Joy. Salamat, Jimmy Nasalita, Chief Reporter Jimmy Boy. Ali po dyan sa luwa. Sabi ni dating kagawad Chito Baldo, totoo na tabi yan, garing tape. Latusunta ka dyan kagawad Chito na kung mag-resipan mo naman, amigo. Good morning tabi kay Dr. Alan Lucanyas. Sabi ni Dr. Alan, madali lang nag-stick na naman ang silpan sa kuyang gadget. Napano daw iniyo na naman. Ay, nako. Totoo tabi Dr. Alan Gari may pasilpi man si Dr. Alan na moral support. Apod kayo nabigyan ba Dr. Alan? Gari moral support. Madali lang ata. Lingon ta. Maray na yung napigigil mo ni Dr. Alan. Moral support sa programa ko yun ito. Basaon ko Pagkatapos kang report ni Paringalar Mario, hali po dyan sa luwas. Good morning Paringal, kamin. Good morning, Bade, Martes Santo. May misa ngunya na alas 6 di sa simbahan Kantaysan. Papa kumpisal si Father Rex Arjona pagkatapos kan misa
Schedule man giraray alas 7 nin aga sagkod alas 3 nin hapon ang mga disipulos magbibisita sa mga harong-harong. Schedule ngunyan ang barangay Humapon, Kasudma, barangay Maslog, parte sa pag-irondom ini kan Semana Santa, pagsakit ni Jesus asin imbitasyon man padagos kan simbahan na makisumaro sa mga aktibidades, lalong-lalo na sa Biyernes Santo, dahil maging meron sana sa posisyon, kundi mas mamatian na pag sa Diyos kung mag-iba kita sa posisyon. Yan ang padagos na pangapudan kan simbahan. Kadakol ang mga aktibidades sagkod sa Domingo de Pascua, may halawig na bakasyon, kaya dahing rason na dahil matawan oras ang pag sa Diyos. Yan ang informasyon digdi sa South Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Ange Galero nasa linya. Good morning, Ange. Come in. Morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man ang Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga pareta, 5 persona ang arestado sa dawang takula asin magkasiblag na anti-drug operation kan PNP Bicol. Susog sa report kan PNP Bicol, arestado sa Purok 7 kan Barangay Lanao, Virac, Catanduanes ang 32 anyos na tricycle driver na si Raymond Salvacion Posada sa ginibong pagserbisya iya nin mandamiento de requisa kan mga miyembros kan PNP asin PDEA Bicol. Ininakuhaan nin 4 na transparent plastic sachet nin shabu na may gabat na 12 gramos asin pikakarkulo na nasa 81,600 pesos ang kantidad kini. Mientras tanto, sinabi pa kan PNP Bicol na sa Barangay Yapi o Sorsogon City naman, 4 katao naman ang arestado sa inilansar na bypass operation kan mga otoridad. Sa impormasyon, 10 gramos din pigtutubo ng shabu, kantidad 68,000 pesos ang nakumpiskar sa mga suspitsado na namidbidan na sina Richard Agulwan Chavez, Joel Chavez Gabi, Michael Gulimlin Gupit, asin Richard Grino Gubaya. Saan 5 personang ini gabos na niya nasa kustudya kan mga otoridad para maghampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Dangerous Drugs Act of 2002. Yung tabi VP ang informasyon, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Hali po dyan sa luwas. Dumang kita sa kinamugtakan ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag pang bareta, 680,000 pesos kantidad nin pigtutubudang illegal na droga ang nasamsam kan mga otoridad sa sarong babaeng suspect matapos ang ikinundusir na buy-bust operation bandang alas 4:30 hapon kasodma Abril 3 sa barangay 59 Puro Legazpi City. Susog sa record, ikinundusir ang buy-bust sa paginot kan PDEA Albay asin PDEA Region 5. Katuwang man ang puwersa kan Legazpi City Police kung saan arestado ang babaeng suspect na binistong si Presi, 43 anyos na nagdayo pa sa syudad kan Legazpi halis sa iyang residensya sa Parang Marikina City. Kumpiskado sa iya ang sarong na-tied plastic sachet may laog na pinagtutubudang illegal na droga. Nagtitimbang poko mas o menos 100 gramos asin nagkakantidad 680,000 pesos. Pangunyan ang nakumpiskar na mga ebidensya asin ang suspect iyon na si Kustudiya kan PDEA Albay para sa maninigong disposisyon mantang maghampang ini sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pantami VP mga dagdag Joshua, ano itong, gano'n na-report mo na yun, igwa kong nadam na hiling na press release kang Legazpi PNP na may nadakop na miyembros kan Task Force Quarry? Roger, to speak report to mga Speak VP sa report imo, man. kanakagi. Kung ang date kang press release, Abril 3, kung gano'n nga niya late na niya. Iyon Kasama sa kang yan. inot pala. Ha? Iyon na-report mo kang inot sa kuya. Roger to that. Okay. Sige. Yes, yan ang mga dagdag tang impormasyon na kaibahan ko si Kuya Boy sa mobile. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Jomar Bien sa Tabaco City. Kamin Jomar, good morning.
Salamat BP. Good morning sa mga parantabay. Head-on collision kan sarong motorsiklo asin tricycle ang nangyari man sa Banuan kan tiwingon niya na aga pa sana. Ito matapos na habang nagda-drive kan sa iyang tricycle si Narciso Colipano asin ang mga lunad kan sa iyang tricycle si Concepcion Colipano pati naman Salvacion Boduraya anas residente kan Putsan Tiwi Albay pauli na sinda pasiring sa Putsan alas 4 an maagang ngunyan kan masabata ni dan motorsiklo na pigmamaneho naman ni Ricardo Crucillo 43 anyos kan barangay Kawit Kale Tiwi Albay so motorsiklo biglang buminalyo lane sinabat ng kadining tricycle na nagresulta tangani na magkaigwanin head-on collision sa irido ang mga ini asin sa mga oras na ini niyong digdi sa Siga Memorial District Hospital para sa magkakanigong medical na atensyon. Padagos pa ang pinagibong investigasyon ka na TVPNP sa nasabing pangyari. Then TP Henry ang mga impormasyon na digdi sa First District, Jomar Bian, DCG. Salamat, Jomar. Salipo. At tayo napigyan sabi ni Jomar, kansanong alda, may nasundan akong motorsiklo, nag-overtake ng gandaman sa kotse. Pag-overtake na, hali siyang right lane. Pag-overtake, nagbilis na nag-overtake, naglaog sa wala, tapos nagtuo naman, masasangsang kan truck. Masasangsang kan truck, hali dyan sa kuhaan, dyan sa may rawis. Diyan sa may rawis, iga pang saro na nagmotor haling regional center, pagluwas ng Gaduro diretso. Mababangga kang kuhan, kan saro tabing auto, pagkiling nga tabi kita sa pagmamanere. Ito, anong piga para hiridalian ta? Diba? Anong piga para hiridalian ta? Luway sana, magkakabot man kita kaya. Magkakabot man kita kaan mga tugang sa tamang panahon. Sige po, good morning tab. Di kung lugo na bubukasan sa kuyang cellphone pa ni ay ko tinahote na. Dr. Alan Lucanya sa kuyang amigo. Okay lang ngaya po. Grabing enjoy man kami sa kantang mga Bicol noon. Oh, nahiling mo na. Salamat yun Ito noon tabi, Dr. Alan. Yugo-yugo mo. Amigo ko talaga ini. Dr. Alan Lucanyas. Enjoy man niya kami sa sa kantang Bicol noon. Iyan ang tunay, di ba? Iyan ang tunay. Marinaga tabi sa Indo. Tabi dyan kay Dr. Alan. Amigo. Marinaga. Buda tabi kay kay Engineer Ed Luna. Good morning, Engineer Luna. Salamaton palang tabi sa sa tabang ka kay Mrs. Marinaga. Dakulon kaya pigilakaw si Mrs. ng mga papeles. Kung ano-ano. Pero pigiling kong maray sa pigilakaw ng Mrs. ko ng papeles ang pigkuhan niya ta. Baka nga niya ako, iba ang pigilakaw ng Mrs. sa papeles. Iba na. Baka kuha na ang pigilakaw niya. Baka so legal kung ano. Thank you birthday. Sige, Engineer Ed, marinaga po sa Duda kay Dr. Alan, marinaga sa inyo. Happy birthday po kay Marisa Castillo. Yan. Buda kay Marley Pulay. Yan. Sa sa Abril 1 ang birthday. 7 pala. April 7, ay paguna ko Marley. Mark ini. Mark, okay. Next time yun ang surat. Pagin mo yun, surat mo yun sa Abril 7, Marisa Castillo. Abril 8, Mark Fulay. Yan. Gari kada ko dyan, nagtuturo pa ako dyan yun. Mga estudyante, sigan ni Hiyom. Pag-urlokan daw kanya ako kay niyo. Sigan taram ko. Pag nga ko sa laso English ko o kung ano, sige nga rin iyo. Ito pala napig-ulo kan susurat ko. Tansurat ko dyan yun. Ako pa sa nakakasabot. Nangyari sa maabaka. Kaya ito ka nag-exam ako sa college. Sabi ako nga, ko talaga. Ang maestro ko, maestra, minapagalang mata. Good morning, Tabi. Maray ngaya. Maray ngayaan sa imong kan.
Ang sa imong musika na yon. Kaya sa masunod yun music. O sandali, good morning Tabi. Sa mga taga, ay kadakul na palang talaga. Pangyari sa Mauraro, dakulon. Ano na nga nilugon, hindi ko na. Makonsuelo yan si ano yan? Si dating kagawad Kito Baldo, sabi niya, we will see to that franchise. Okay. Imbestigaran. Happy birthday, Tabi Tope Mostera. Ganyan. Good morning. Tabi, Kuya Henry pakibati, happy birthday sa akong si Arnel Banta in heaven from Tatay Berto Banta ng Ginubatan. Yan. Good morning. Happy birthday Maraynaga Tabi. Buy, naginamaw, okay lang ngunyan manggiraray, magmatiisay mo digdi sa pawa. Maraynaga. Maraynaga po. Babati po advance happy birthday kila Randy Loreno, Abril 6 at kay Robin Lusa Junior, April 12. Advance happy birthday po sa mga insan. Sana di kayo makalimot na mag-imbita. Babati galing sa pinsan at kay Auntie Lud. Maraynaga po. Seringman, happy birthday po kay Papsi Mustar ng Bangkiruhan. Good morning! At sa kapag-greet po sa kuyang aki na si Sheila Marciliana Leron. Happy birthday po in advance sa Abril 6. Good morning sa lahat na nakikinig sa inyo. Thank you po from Me Leron ng Puro Legazpi. Dakulo na pala na text talaga. Makasupugon man ako. Pero nag-enjoy man pala yung kan music mo dyan na Bicol. So, tama ito na text ni Dr. Alan. Sabi kan texter ta, nag-enjoy man ako kan music mong Bicol. Okay, salamat po. Salamat po Tabi sa inyo. Maray na agad Tabi sa mga taga Buragwis. Yan, Maratana daw. Bueno. May sarap po ng text. Ay natin eh. Nagdidiferensyan sa kuyang cellphone. Paano daw ini talaga? Pero sa kahaluyan naman kayo ni. Good morning, Hen. Problema, Tabi. Good morning, Tabi. Pangapudan ulit sa Prime Water Daraga. Grabe na ang problema sa tubig po. Wala talaga tubig. Wala man. Nag-check lamang kung ano ang problema. Mga makaskason, sana mag-deal kaya arog kan apek. Mag-arali na sila kam. Masyado ka na. Bayan na kan apek. Tatapos na. So, tubig na lang. Prime water. Dapat makaurong ko kayo ni si Mayor Baldo. Dapat makaurong to si Mayor Baldo kayo ni. Good morning, boy! Atabon ka man baga, day ka na po ka ni Jonas. Pa-shoutout sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano. May missed call si Jonas, day ko talaga napansin. Actually, may missed call po si Jonas sa kuya. Ngunit pagmata ko na pagkaga, day ko talaga, napasiram talaga sa kuyang penitensya sa kama. Sige daw, ang mga bareta susunod, makalipas po kay ni... Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 G's ninaga. GB News Express. GB News Express. Headlines kan mga bareta, bagong Dapdap Evacuation Center nakatala na inauguraran dyan ng hapon. Department of Health, CHD, mapagiramdum sa mga helang na posibleng makuangon niya na summer season. Maghurop-hurop asin tawarin obserbasyon o taawanin obserbasyon ang Semana Santa. Mensahe ni Bishop Bong Bailon sa publiko. PNP target ang zero casualty ngunya na panahon ng Semana Santa. Philippine Coast Guard nakapag-restore rin maabot sa 100,000 na outbound as in inbound passengers sa pantalan kang nasyon. DOH nag-abiso sa publiko na magpatudok ng anti-tetanus bago gibuhon ang penitensya. Sa ibang nasyon, bagong government minister kan France na hampang sa batikos dahil sa pagiging front cover kay ni sa Playboy magazine. Ayos man ali. Yugo-yugon mo. Halik ang Playboy magazine, tapos di ka na-appoint na finance minister.
Babae pati. Babae. Ako pala, sarong government minister, inappoint siyang minister ng sarong ahensya kan gobyerno. Babae siya, cover siya sa Playboy magazine. Gayon ang gawin nila. Business news, pork as in poultry products, bawal ibiyahe sa mga pantalan dahil sa patakot kan ESF, bird flu, sigon sa Philippine Ports Authority. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mga baretang mainit, digdi po mga tugang sa morning hirit sa DCGB, ngunyan pong aldaw na ini. Ginibong niya na gigibuhon dyan alas 2 in hapon, Abril 14, ang inaugurasyon kan bagong Dapdap Evacuation Center sa Barangay Dapdap, Legazpi. Sigon kay punong Barangay Glen Barcelon, maabot sa 7 milyon pesos ang pinag-alokar na pundo sa pagpakonstruir kan 2-story multipurpose evacuation building. Bantang patapos na ang inspection as in turnover na sa DPWH kung kaya sa ngunyan ini unformal na inaugurasyon asin magagamit na kan mga residentes kan sa iyang barangay. Nagpahayag maninda kulang pasalamat si Barcelon kay Congressman Alfred de los Santos kan ang probinsyano party list sa pagpagibo kay ining evacuation center na talagang magkakatabang sa saradit na pamilya sa panahon kan eleksyon. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Commission on Elections pinag-inganyar ang mga kababaihan na mag-file ng Certificate of Candidacy para sa maabot na barangay as in SK elections. Report kay Ina Hinudjala, hali po dyan sa luwas. Good morning, DP. Asin po mga paraan tabay. Tig-inganyar ni Regional Election Director Attorney Maria Juana Valesa ang mga kababaihan na mag-file ng Certificate of Candidacy o COC sa maabot na barangay eleksyon ngunyan na bulan kay Oktubre kang presenting taon. Katakod ini kan pag-celebrate sa National Women's Month. Sigun kay Director Valesa, plano kan ahensya mag-conducer ng photo education kung sa insaro sa focus ka ini ang Women's on Election Seminar. Naglawom ini sa dako na babaeng magpartisipa sa pagtiripon asin may ganyang manirbihan o magtaon ng serbisyo sa barangay. Tinawan doon man ni Valesa ang importansya kan mga kababaihan bilang opisyales di barangay. Hindi lang po kayo pang barangay health. Alam mo, magaling mamumukay. Oo, kasi may puso yan. Oo, aside from nanay yan eh. Yung barangay kasi parang bahay yan eh. So, kung paano mo alagaan ang pamilya mo, ganun din mo alagaan ng barangay. So, that's why we are encouraging. And it's proven naman talaga na magagaling naman ng babae. Iyan po ang tingog ni Regional Election Director Attorney Maria Juana Valesa sa entrevista kan DCGB News manungod sa pag-inggan niya sa kababaihan mag-file ng Certificate of Candidacy sa maabot na barangay eleksyon. Iyan po ang dagdag impormasyon na alidig sa luwas, Ina Inojala, DCGB News. Nagpagiromdo mga tugang ang Department of Health Bicol sa publiko manungod sa mga helang na pwedeng makuangon niya na tag-init o summer season. Sigon kay DOH Bicol Assistant Regional Director Dr. Perchito Abilino, kaibahan sa mga pwedeng makuangon niya na helang sa mga summer diseases arog kan helang sa kulit, sipon, asin abo, sunburn, sore eyes, kagat nin ayam, asin ang pagsusuka, asin pag-ati dahil sa food poisoning. Katakod kay ni pinagrekomendar ni Abilino sa pagsunod sa pinagtalaan ng precautionary measures tanganing may veteran na nasabing helang. Mientras tanto, tirawanan ni doon ni Abilino nangunyan nasa pag-obserbar ang gabos kan Semana Santa kay puha na ang pagsunod sa road safety sa gabos na mga biyaheros. Sinabi pa ni Abilino na sa pagiging pagsunod sa bread, masisiguro na salbado ang gabos ng mga biyahero ngunya na Semana Santa. Uya po ang sa iyang tingog. Ini po ang bread. Ang B stands for buckle up belt. R stands for road rules. Ito po ang magsunod sa mga batas manungod sa pag-drive sa kalye. Letter E, eyes on the road. Dahil po mag-iling sa telepono o sa mobile phone habang nagda-drive. O dahil po magkiling sa legs kang kataning mo. So last po, don't drink and drive.
Mientras tanto, mga tugang, mga taga-barangay Baligang nagpaparaagrangay para sa warang supply nin tubig. Report kay Jimmy Nasalita. Nagpapareklamo ang mga taga-barangay Baligang Kamalig sa kunata wara-wara ang supply kan tubig sa saindang barangay kung saan ang source ninda hali sa Kamalig Water Works System. Ang mga apektadong residente si pigpapabot ang mga inagrangay sa social media sa pagtubod na makakanto sa karaman kan manehamiento kan water system officials o management. Asin sa pagikan di si GB News si pinag-coordinar ini sa mga sa manager kay ni particular kay manager Jody Opiano kung sa'y nagpromisa ini nangunyo na daw ipapahiling niya ipapacheck ang mga sources sa barangay umali niya kantubo sa barangay Baligang para i-trace asin maimbestigaran kung burano katotoan mga reklamo na nakakanto sa social media alagad sa opisina ni manager Jody Opiano wala manin na mga opisyal na reklamo na ipinagpapaabot gikan sa mga konsumidores. Ang nasabing bagay ang kaso positibo, ang veracity kan reklamo na nakakanto sa social media, pigpo-post, ang mga reklamo ipapaasikaso man tulo sini kan manehamiento kan waterworks system sa pamamayo ni manager Jody Opiano digdi sa Banuan kan Kamaligalbay. Mga dagdag salita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Maghurop-hurop asintawan ng importansya ang obserbasyon kang Semana Santa. Inan mensahe ni Obispo Joel Bailon kan Legazpi sa gabos na mga paratubod kan pagtaon nin doon kan saradit nin komunidad din pagtubod o kaya kan pagtaon nin doon kan diocese sa komunyon, partisipasyon asin misyon kung saan ini ang pagporma kan saradit na komunidad asin pagtubod. Sinabi na sa ngunya na taon na year of formation mantang padagusan sayang pag-inganyar sa gabos na tabangan ang lambang saro sa pagsabot man na paghinanyog asin pagpartisipar. Sinabi niya na piguporma ang sarong ideya sa pagikan information, formal na formation asin transformation ang gabos minapon sa paghimati sa pagikan sayang buhay ang mga katagduan kan kagurangnan dapat isa puso kan mga tao ang nagiagi ni Kristo na pinaasan ang krus asin nagpapako sa krus para tubuson ang kasalan kan tao idinagdag panibaylo na sangunya na panahon kay po ang paghurop-hurop asin pagbakli mantang yaon dapat ang pagrumdum sa sakripisyo ni Kristo. Hanap buhay kan mga ordinaryong residentes kan barangay prioridad ngunyan kan ako Bicol. Report kay Al Armar. Igatutukan talaga ngunyan kan ako Bicol Party List. Hanap buhay kan mga tao pati pagkagadan. Sinabi niya ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. na aktibong niyan ang koordinasyon kan ako Bicol asin ang Department of Labor and Employment DOLE para matawan pagkabuhay, hanap buhay ang mga yaon sa barangay magpon sa tupad asin mga sustainable livelihood program matawan kapital ang mga saradit na negosyante. Sa pagkaporsige ni Congressman Saldico asin Congressman Joey Salceda bilang chairman kan Committee on Appropriation asin Ways and Means may sufisyenteng pondo para sa pagkabuhay kan mga residentes ngunya na taon pati pagkagadaan dahil may tagamaman na pondo para sa burial assistance. Alarmario, DCGB. Sa Giraray, mga tugang na nagpatanid po ang Department of Health sa publiko na kay Puan Man Giraray na sunodon ang mga eksistidong minimum health protocols ngunyan na pag-obserbar kang Semana Santa dahil lantaman tinido pa Man Giraray ang patakot kan COVID-19. Sinabi ni DOH Bicol Local Health Support Division Chief Dr. Rosa Maria Rimpilio na sa ibong kan pagturos kan mga restriction sa rehiyon asin sa bilog na nasyon kay Puan pa Man Giraray na mag-ingat sa nakakagadan na helang. Hindi pa po nawawala ang COVID sa atin. Fortunately for us sa Bicol region, bumaba na po almost zero ang kaso natin. But the consciousness testing, going into testing
for COVID, hindi na rin ganun kataas. Posibleng hindi na po nagpapatest kasi mababa na po ang samples na nare-receive ng ating molecular laboratory. Sa pinakaultimong datos kan DOH, nasa 19 dugang na kaso ang narehistro sa rehiyon pon kan Marso 26 sagod Abril 1, 2023. Apat sa mga nagpositibo hali sa Legazpi City, mantang pigsiguro ang mga munisipyo kan Bakakay. O tigsararo ang mga munisipyo kan Bakakay asin Daraga, saro sa Kapalonga, Camarines Norte, tulo sa Naga, duwa sa Nabua, tigsararo man sa Goa, Iriga City, Pasacao, Pili, asin Pili, Camarines Sur, saro sa Vera Catanduanes, saro sa Milagros, Masbate, asin saro sa Sorsogon City. Sa kabilugan na rehiyon, nakapag-rehistro din sobra sa 66,000 na kaso ng COVID-19, 550 kayo din mantinidong aktibo, mantang 6,000 o 66,086 ay nakarecover as in 2,713 ang nagadaan. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas, farewell mass para kay Reverend Father Jill o kaya Hil Apuli. Gigibuhon mo niyan alas 2 nin hapon. Report kay Ange Galero. Big na laoban na dakol ang magpasar taod-taod na pagkahapon alas 2 dito sa Albay Cathedral may koneksyon sa gigibuhong farewell mass para sa namaaram na si Reverend Father Hil Apuli. Ini ang nakatalaan na mangyari sa Albay Cathedral kung saan enot ng pinag-anunsyo ni Caucan Diocese ni Legazpi sa paagi ni Obispo Bong Bailon na ngunya na aldaw nakatalaan na magpaaram ang Albay Cathedral sa nasambitan ng padi na haloy na nagserbi digdi sa Diocese kan Legazpi dahilan sa sigun sa iya ibabalik na o iuuli na sa aga o kaya sa Holy Wednesday sa iyang lawas sa Zamboanga del Norte kung sa insa ipinangaki asin na dumanman na nagbuhay-buhay naghahagad mo niyan na Diocese ni Legazpi ni napagpagkanji sa lambang saro lalo na sa mga kapadian sa pagkondusir ninda din farewell mass daw na pagkahapon digdi sa St. Gregory the Great Cathedral. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Simbolo kan synodality as in partisipasyon kan mga ligawenyos ang mga bagong retablo sa St. Stephen Proto-Martyr Parish Ligao sigon kay Reverendo Padre Paulo Barando ang kura paroko kan nasabing parokya, orgulyo ini kan gabos na pagayunon ng simbahan asin mahiling ang bunga kan sendang debosyon pagtubod asin pagkasararo. Sinabi niya na nahiling niya digdian pagkasararo asin pagtarabangan kan manlalain na sektor kan komunidad para ma-realisar ang nasabing proyekto. Saro sa mga retablo minores, iyo ang altar ni Nuestra Señora de Salvacion. Sina bilang patrona kan Albay, pinagmarayman kan presente na asin mga nakaaging obispo nagibuhon ang patrona sekundarya sa parokya na bako si Maria Santissima patrona yaon ang mahal na patron na si St. Stephen Proto-Martyr imahen kan Sacred Heart of Jesus asin Immaculate Heart of Mary. Matatandaan na pigilansar ang proyekto kan Disyembre 26, 2022 asin kasod Abril 3, 2023 formal na pinagbindisyonan ni Obispo Joel Bailon kasabay kan pag-obserba kang Lunes Santo ngunyan na Semana Santa. Dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Dagdag na istorya sa palibot. Nasa state of decomposition na kan mariparo sa laog kan sa iyang harong ang bangkay kan sarong 59 anyos na lalaki binistong si Rene Daing Agom residente kan San Vicente Barangay Bigaa, Legazpi City. Tusog sa record bandang alas 9 ang banggi kan Abril 2 kan madiskubre ni certain Arvel ang bangkay kan nasabing persona nakahupilad sa laog kan sa iyang harong. Nagtuon ini kan mariparo ni Arvel na nakabukas ang likod na pinto kan residensya kan biktima. Naglaog ini tangan ireparohon ang sitwasyon sagkod sa makaparong nin kakaiba asin bako marahay na parong asin digdi na kainin nahiling ang nasabing persona sa sayang katre dainang buhay. Susog sa istorya, hudyan ining nahiling na buhay pa ka nakaaging Marso 31 asin igwa ini nin
nagmamating hypertension asin stroke. Mientras tanto, sa ocular inspection kan mga otoridad, dahil maninahiling na indikasyon in foul play, dahil ang taga-busman na gamit kanina sa marhay na kondisyon, mantang iaagi man gira ini sa autopsy examination. Mga dagdag na impormasyon, Joshua Pino, DCG. Nakataltag po ang deployable rescue team kan Coast Guard sa Bicol sa mga panginut na pantalan sa rehiyon kaibahan ng Matnog Port, Pilar, Tabaco asin Piodoran para magtaunin asistensya asin pagmonitor kang sitwasyon sa pinaglauman na paggruso kan mga pasahero na mauli sa mga probinsyang unya ng Semana Santa sigon kay Coast Guard District Bicol Public Information Officer Father Eman Avila na nagbugtak naman sindanin mga personahes na mabantay sa mga resorts para magbantay sa mga nagkakarigos. Enod kay ni nagkondukta man sindanin inspection sa mga sakayang pandagat bilang pasiguro na salbado asin mabiyahe na nagtaunin asigurasyon si Father Avila na naghanda ang PCG bilang pagresponde sa mga pangyari sa tahokan karagatan mantang nangapudan ang mga pasahero na mauli na mangnuhon ang mga darang gamit asin maghagad nin tabang asin asistensya sa mga community assistance desk sa pantalan sa palibot kan rehiyon. Report halipo dyan sa rawas, reklamo dapit sa mga post sa social media nagdadako. Report kay Jomar Bien. Nagpaparadarakol na ang mga reklamo may koneksyon sa mga post sa social media digdi sa Tabaco PNP. Kasud ba sana duwang persona ang nagreklamo digdi dahilan sa post na nagkakairiling ninda asin nare-recibe. Eno tigdi ang sarong misis na nagsabi na may nag-ibon in fake account, FB account kan sa iyang aking daraga asin ini nagahagad din kwarta sa iyang boyfriend na nasa harayong lugar. Apuera kayan may nag-message man da sa iya na sarong persona na nagsasabi na kinakaipuan niyang magtaon ng kwarta kundi ma-post ininin mga mararaot may koneksyon sa iyang aking daraga. Mientras tanto, saro man na special education teacher ang nagpaabot man ng reklamo digdi sa Tabaco PNP dahilan sa post kan sarong magurang, kan sarong estudyante, sinabi kan teacher na ini kan San Lorenzo National High School na ang ina kan saro sa iyang mga eskwela nagparapost ni na ikasusupog niya asin ikakaraut kan sa iyang pagkatawo sa iya ining ipinablatter, pinag-screenshot ang mga post asin ipinresentar na ebidensya digdi sa Tabaco PNP bilang paghahanda sa pagpreparar nin kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:28 po nin pagkaaga. Abangan po sa muyang pagbabalik. PNP target ang zero casualty niya na panahonin Semana Santa. Philippine Coast Guard nakarehistro nin maabot sa 100,000 na outbound as in inbound passengers sa pantalan sa nasyon. DOH nag-abiso na magpatudok ng anti-tetanus bago gibuhon ang penitensya. Babaeng government minister sa France nahampang sa batikos dahil sa pagiging front cover kaini sa Playboy magazine. Pork as in poultry products bawal ibiyahe sa mga pantalan dahilan sa patakot kan ESF bird flu sigon sa Philippine Coast Guard. Ang detalyes po makalipas lang kaini. GB News Express. News Express. GB News Express. 6:29. An oras hatod sa Indocal. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service.
Initabi si Kapitana G. Samaro Mobio, ikanablang bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan ng Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan na niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahati ng luluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sarap na pampasarap. Kaya anong maglutuin? Magical. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang ipinahayag po kan Philippine National Police o PNP na wala pa sindang namomonitor na anuman napatakot sa seguridad sa nasyon. Ngunyan na panahon kan Semana Santa, sigon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, na sa ngunyan wala pang naresibi na anuman na credible o serious threat ang PNP. May kinaraman sa obserbasyon kang Holy Week ngunyan. Alagad, piglinaw niya na padagos ang pigigibong koordinasyon kan pulisya sa iba pang law enforcement agencies na nasyon para siguruhon na mababantayan asin day sinda malusutan nin anuman napatakot sa seguridad. Sinabi niyang sangon niya naka-full deployment as in heightened alert ang PNP kung saan maabot sa sobra sa 77,000 na mga pulis personnel ang ipinawagas sa bilog na nasyon para siguruhon ang public security ngunyan na summer holiday season. Kaibahan sa mga ini ang sobra sa 38,000 na pulis na nadideploy sa mobile as in foot patrol, mantang sobraman sa 39,000 na mga pulis ang pinisignar sa nagkapirang mga piling lugar na pinagambitan kan pulisya bilang areas of convergence kaibahan ang mga transportation hubs, terminals, commercial areas asin simbahan. Makusog na tinugutan ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin ang gabos na mga police commanders kan PNP na bantayan o makusog na tinugon ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang gabos na mga police commanders kan PNP na bantayan ang kaligtasan sin seguridad kan mga namanwaang Pilipino ngunya na panahon kang Semana Santa sin Ramadan. Ini sa tahaw paman giraray kan target kan PNP na makamtan ang zero casualty sa kakusugan pagkondukta ka nasabing pangrelihiyon na aktibidad sa nasyon. Sigun sa PNP o kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na sa ngunya naka-full deployment as in heightened alert ang bilog na liderato kang pulisya as in sa katunayan nagpalakop naman ini nindugang na police personnel sa mga terminals, airports as in seaports para gibuhon ang kaligtasan kan mga pasaherong mabiyahe pasiring sa kanya-kanyang probinsya. Nagdesignar manindugang na police assistance desk para sa makaskas na pagresponde kan mga police kung kinakaipuhan.
Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal nakapag-rehistro po ang Philippine Coast Guard nin 52,334 outbound passengers asin 47,608 inbound passengers sa mga pantalan sa bilog na nasyon. Uminabot sa 648 ang mga barko asin 449 ang mga motor bangkas na na-inspection kan Coast Guard. Inigikan sa 5 PCG district sa nasyon na kumpisan din 2,664 na frontline personnel kan Coast Guard. Mantinidong naka-heightened alert ang bilog na persa kan PCG sagod sa Abril 10, 2023 pagkatapos kan mahal na aldaw. Tututukan man kan PCG ang seguridad kan mga turistang nagruso sa iba-ibang parte kang nasyon. Importante kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga naka-schedule na diplomatic functions sa sayang pigatindiran sa latest vlog kan Presidente. Tinawanin doon kay ni ang importansya kan koordinasyon sa mga ambassadors o mga representantes kan iba-ibang nasyon dahil sarong paagi ini para masiguro na matibay ang relasyon kan Pilipinas sa mga amigong nasyon. Sa girali na tinawanin doon kan Presidente ang stand kan Pilipinas may kinaraman sa polisiya kay ni sa foreign relations. Sigun sa Presidente, dapat na pigi-iwal asin pigre-revoke ang Pilipinas. Pupunan mga tugang kan Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pagdangog sa panggagadan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo sa Abril 17. Sigon sa opisina ni Senador Ronald De La Rosa na nasabing petsa hinagad mismo ni Pamplona Mayor Janice Digamo ang biyuda kan nagadan na gobernador. Inot ng sinabi ni De La Rosa na hinagad kan Department of Justice sa Senate Committee on Public Order na pinapanginutan kan senador na i-delay ang pagdangog para makapag-focus sa pagsumiter ng kaso kontra sa mastermind kan insidente. Nakatalaan ko ta na magkondukta ang committee ni De La Rosa kan Marso 15. Alagad ipinagkuktabay ni nagadan si Digamo asin balong iba pa kan sakyadahonin mga armadong kalalakihan ang harong kay ni kan Marso 4. Sigon kay Justice Secretary Jesus Rimulya, si suspended Negros Oriental Representative Arnie Teves Jr. ang naglalataw na panginot na mastermind sa panggagadan kay Digamo. Pinahimutikan man ni Teves ang sa iyang pagkembelto sa panggagadan kay Digamo. Hinagad po kan DOH sa mga mapinitensya na magpartikular na itong nagpapapako sa krus na magpatudok mo nanin anti-tetanus vaccine asin sigurohon na ano man na gamit nagagamito ninda malinig asin sterilized para masiguron ligtas ang panata o panuga. Nagpaluwas ang DOH nin mga giya na pwedeng sunodon kan publiko para makaiwas sa anuman na kapahamakan araw kan pag-obserbar kan sa diri bago balo ng anuman na fasting. Pinagirumdum kan DOH ang nagustong magbisita iglesia na day paglingawan ang magdaran sa diring tubig. Payong asin kayab o pamaypay asin gumamit ng sunblock para makalikay sa dehydration asin sunburn ngunya na grabe ang init kang panahon. Inabisuhan man kan mga bados asin seniors asin mga kamatean o may kamatean na magtiner sa nasa sa indang residensya day man malilikayan na magluwasin harong asin makisalak sa kadakol na tao dapat nasuguruhon na bakunado kontra sa COVID-19. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Nakalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negudo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negudo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat bukas ng selyo, may ngiting Yasi Pressman po for Ineville San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ineville Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ineville San Miguel, GSM Blue at Primera Light para sa premyo. Sa
sumali na sa Sanalo sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023 per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. GB News Express. News Express. GB News Express. Madagos kita mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Nanindugan po si Russian Foreign Minister Sergey Lavrov na totoo mananggad na asin taong kwenta na ninda sa korte ang kapaladan kan American Wall Street Journal reporter na si Evan Gershkovich. Kasunod ini kan kaka-aresto digdi kanakaging simana dahil sa nakusaranin pang-espiya. Pahayag ini kaini matapos na po doon siya ni US President o US Secretary of State Anthony Blinken na nanginginot na nangangapuda na butasana ang journalist. Inakusaran man kay ng US as nagkapirang nasyon na garong pigopolitika na kang Russia ang pagkakaaresto sa nasabing journalist. Sangon niya nagkapreso si Gershkovich sa Lefortovo Pre-Detention Center asin sagod ngunyan Mayo 29. Asin sagod Mayo 29. Asin siya nahampang sa 20 taon na pagkakapreso dahilan sa reklamo nin pang-espiya. Nahampang sa batikos ang sarong babaeng government minister sa France dahil sa nagluwas kay ning bilang front cover kang adult magazine sa Playboy na si Marlene Ishipa-Shepeya o Ishipa sarong pro-government minister kan taon 2017 iyon pigabatikos ngunyan kan sayang kapartido laman ka nasabing magazine ang 12 na pahinang entrevista saya manungod sa diretsos kan kababaihan as in LGBTQ. Siya man ang presenting minister for social economy and French Association. Kaibahan sa mga nagbatiko sa iya si Prime Minister Elizabeth Borne kung saan dahil magkakanigo asin nababantayan dahil sa krisis na kinakatubang kan sa inang nasyon asin nagkondukta pa ang mga ini niniro protesta dahil sa controversial na pension reforms. Business news, mga tugang sa GB News Express. Business news. Business news. Pinagirumdom kan Philippine Ports Authority sa mga mabiyahing niya ng Semana Santa na iwasan na magdaranin pinagbabawal na gamit para makaiwas sa pagkapindyente asin sigon kay PPA General Manager J. Daniel Santiago na maigpit na pigbabawal ang pagdaranin buhay, frozen as in processed milk and poultry products bilang pag-ingat sa African swine fever as in bird flu. Sinabi niyang i-check na ninda kung sa destinasyon na ito pigbabawal ang pagdara o paglaog ng live o processed chicken o pork para maiwasan ang bird flu o ASF. Dahil ini pigbabantayan in Marhay kan Bureau of Quarantine. Sinabi ni Santiago na dai pagbaloon dahil kukumpis karon man sa naan mga ini. Bawal man ang pagbitbit in matarom na bagay, armas as in inflammable materials. Dagdag pa ni Santiago na mas kidaing limitasyon sa mga biyahe sa barko. Maray na day magdara kan mga magagabat na gamit. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Mga tugang report kaya sabay po kaya detalles kan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning paring Mar. Morning BP, ang pagpabakuna sa rong ligtas na paagi para ihanda ang immune system kontra sa COVID-19 kaysa may impeksyon asin magyailang. Ini ang sinabi kan World Health Organization Philippines sampang kan pagduwa kan iba na magpatudok ng COVID-19 vaccine sagod sa kunyan. Sigon sa ahensya, pitiyo ng vaccination para proteran ng sadiri asin mga mahal sa buhay. Sinawanin doon kan WHO Philippines ng COVID-19 sarong life-threatening disease kung kaya day dapat na ipagbugdak sa peligro ang salud. Abiso pa kan ahensya na magpabakuna kung turno muna lalo na ngunyan na paabot ang Semana Santa. Sarong pagiramdom kan DCGB, Department of Health at WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram.
Mga tugang iyang panitalyas kan mga darakulang bareta, tontod lang tabalikat na po ang pag-asa. DOST sa kamugtakan kampanahon. Medyo depo nagisimbag ang satuyang mga amigo dyan sa pag-asa DOST. Yan po ang nagsurat kan mga bareta. Ang mga baretang sendong nadangog, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Kasabay dyan si Jenny Balyaran as in Angel Mustas. Seringman, ang satuya tabi na report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwan. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Nay, saklin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming love now moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda,
ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy balik kita digdi sa programa. Good morning tabi sa mga taga dyan sa ngani ini sa Mabinit. Kay Nana Mensing Nunez, nagamati daw permi, at saka kila Jose Barangkiel and Maria Lourdes Barangkiel dyan sa mga solid DCGB. Lalo na ngunyan. Lalo na ngunyan dyan magiging solid DCGB ini. Kaso sa iyang, si Mary Grace, yaon sa DCGB, yaon sa OKFM. Good morning, tabi, kay Nana Minsing Nunez. Marinaga po, mga solid listeners sa Palanin, at saka kay Jose Barangkiel and Maria Lourdes Barangkiel. Yan, salamaton. Oy, madali lang, tay kuriko ini ha. Di ako kumbinsido kang pagka-pronounce ko kasi bago kay Marlene Isquiapa. It's not Isquiapa pala. Pighanap ko sa Google sa tamang pronunciation. Ang pag-pronounce pa lang kay ni Marlene Iscapa. Ano na? So to baga na Prime Minister kan France, susaro mga tugang na government minister sa France, Salbata na Junior, dati siyang nakapost sa Playboy magazine. Ang pag-pronounce pa lang ka na apelyido niya is not Marlene Isquiapa, Marlene Iscapa. Yan. Kaya Marlene Iscapa. Yan. Yan pala ang patama na pag-pronounce kan babaying ini. Uyog-uyogon mo saro sa mga government minister. Binati ko sa siya mga tugang ta nakapost sa nakayaon siya sa Playboy magazine. Uyog-uyogon mo yan. Uni pang saro muli kaya mga foreign di pisilo ni pag-pronounce. Inanap ko ang tamang pronunciation kaya ni tama ko lang wrong pronunciation ako kasaba ako si Sergi. Sabi ko inang pag-pronounce pa lang kay si ining Sergi ang Lavrov. Ang pag-pronounce pa lang kay ni Sergi Luva. Uyog-uyogon man yun yun. Inanap ko sa Google sa pronunciation. Ang spelling kaya S-A-R-G-E-Y L-A-V-R-O-V. Mga Russian kwan ini. Sergey Luva. Sergey Luva. Uyog-uyogon mo yan. So Russian, Russian something, sana ko na ha. So barita sa international kasabay ng lusus. Ito sa Russian Foreign Minister. Okay po, yan gusto ko lang i-correct sa buhay ko kasi bago. Tas garong niya ako doon daw kang pagka-pronounce ko. Sala mananggad pala. Kasi bago pala, may binasa pa akong saro. So sa bata ngunyan aldaw. So sa dap-dap. Inauguration kang dap-dap Legazpi City. Mga tugang. Inauguration tabi ni kang evacuation center. Inauguration kang evacuation center dyan sa Dap-Dap. Ini po makakatabang para sa mga pamilya sa panahon kang kalamidad. Ano daw ta? Ano yan? Ang imbis na mabasa ko kalamidad, naitaram ko junior, eleksyon. Diba? Correction tabi. I stand corrected. Sabi ni Jenny kasi Padingma, binasa daw niya ito, eleksyon. Nakasurat pala din sa last one, panahon kan kalamidad. Evacuation para sa kalamidad. Yan. Yan po, correction tabi. Bako sa eleksyon, dahil magagamit sa... Baka mananggad pwede. Gagamiton mga tugang an evacuation center sa Dap-Dap sa panahon kan kalamidad. Yan. Salamat po kay Congressman Alfred de los Santos. Kan ang probinsyano, tayo pala na nag-consider kan 7 milyon na kantidad nin two-story multipurpose evacuation building. Diyan po mga tugang sa barangay Dap-Dap. The best adi panahon kan magagamit sa panahon kang kalamidad bako po sa panahon kan eleksyon. Nagdalagan sa isip ko, lahat ano man ang gadiyan adi. Nagdadalag yan sa panahon kang eleksyon. Nabasa ko na nakasurat pala panahon kang kalamidad.
May diferensya ng payuan ang mata ko buda isip ko gayon. Natalo ito. Malaysia, gurong niya ako nagdidiferensya ng sa kuyang pag-iisip Ayan, tabi, ang satuya na nagkaperang correction, kaya pan may correct tulos yan ta. Ngani na matama tulos, ha? Okay? Sergi Luva. Kuyug-kuyugun mo yan. Okay, tapos si Marlin Escapa. Okay? O sige po, salamat. Kasi ng pagantabay. Salamat kasi ng pagantabay. Iling mo na yan. Good morning, tabi sa mga taga-barangay Bitano. Alat ko na, may sa mga taga-Bitano. Foreign means migo. Okay. Iyo migo. Pero ano talagang, nangalas man ako kayo na saro sa mga yan, government minister, mga tugang sa Kwan, sa sa France. Yugo-yugon mo niya. Naka-post ka dahil sa nagluwas na kayo ning front cover kang adult magazine na Playboy. Yugo-yugon mo niya. Nagpigpara-baratikos ano man sa nabagad yun ang itsura mo. Kapag nag-post ka dyan sa Playboy, aram ako ng Playboy magazine, aram baga nindo. Karong itsura mga tugang kan Playboy magazine. Pag nag-propost ka sa front kan, aram man sa itsura kung anong kamugtain. Di ba? Paano, sir, nasambit mo election, ang sunod na topic mo sa Commission on Elections, kaya ang nasambit mo po election, nadangog ko po ito. Iyo. Before kang report ni Ina Hinudjala, after kang report ni Ina Hinudjala, after kang news item, pigbabasa ko, so, habang pigbabasa ko sa news item, binutasan ko na, nakapanapaduman sa mata ko, sa headline ni Ina Hinudjala, kaya po nasambit ko mananggad election. Okay, anyway, corrected na po yan. No worries yan, ha? I mean, we are responsible enough, mga tugang, to correct all the errors. Okay? O bueno, alas 7 na, maparam na muna kita. Diyan pong alas 10 tinaga, abangan nindo mga tugang si Father Jonathan Calleja. Mga tugang, tabi, Father Jonathan Calleja, ang saya pong refleksyon alas 10 sa DCGB. Mga tugang, ngunyan pong aldaw nin Martes. Kwan si Piyo ngunyan, si Piyo rin naguli sa Katanduanes Tapos mga tugang pag alas 2, ang mga dramang pangmahal na aldaw, digdi po sa DCGB. Good morning, tabi kay Dr. Chris Giana. Uningani, ay, tatod pala Dr. Chris, mga 1 hour na ako pag 7 o'clock pala, may kwan pa ako, may additional event pa akong tatapuson. May meeting pa lang, may date pa lang kami ni Dr. Chris alas 7 din aga. Ano tabi ito, Dok, nakauron ta? Babae, lalaki? Kung babae, i-text mo kung babae o lalaki nga ng ibang bado ko. Kung lalaki, okay lang. Ako, John, mga 1 hour sa tabi ako pa pag may mga tindiran kaya ako ngunya na haaga pagkatapos pag alas 7 go kami kikwampa coverage totoo lang. Anyway, gusto ko pa kung babae siya o lalaki. Kung babae, medyo ibang formata. Kung lalaki, imaman ang formata. Ano ngayon grabe nga di. Buda iba man ang pahamot ko kanyon, iba man ang pahamot ko, iba man ang pahamot ko kanyon kung ang kauron ko babae o lalaki. Lalaki at babae. Lalaki at babae. Di kombinasyon ta ang formata pala dapat so duplikara. Budang pahamot kukumbine na suduwatang pahamot. Mga tugang, salamat kasi ng pagkantabay. Masunod po Bareta alas 7. 7:30 mabalik kita sa programa nga napot. Goodbye, mabuhay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika.